nthawi ya nkhani pano pa Zodiac ndipo mwindine Happy Mzembe koma poyamba tione mitu yake. Bungwe la United Nations lauza mabungwe omwe aboma mdziko lino kuti azikhala ndi nthawi yodziunika paokha mmene akugwira ntchito yothandiza kulimbikitsa boma kuchita zinthu poyera komanso mokomera nzika. Oyimira bungweli mdziko lino Rebecca Adadonto wati mwa zina mabungwewa adzifunse ngati zochita zawo zikuwapanga kukhala okhulupirika ndi kudalirika. UN Resident Coordinator in Malawi, Rebecca Adadonto, says while CSOs have the duty to hold government accountable, the CSOs should do a self-reflection on how they actively advocate for greater transparency and accountability in the government. Adadonto said the symposium stakeholders held on Tuesday in Lilongwe to strengthen CSOs' participation in open government partnership in Malawi should offer an opportunity to both CSOs and government strengthen partnership to ensure key reform areas continue to receive the attention they deserve. And my challenge to civil society is that in as much as they are a watchdog, in as much as they hold government accountable, civil society also has to do an introspection to reflect on their own role. For example, do they have the moral authority and credibility to effectively hold government responsible? These are conversations that they should have. Michael Kayatsa is Executive Director of the Center for Human Rights and Rehabilitation, which is the co-chairperson of the Right to Information Technical Working Group of the Open Government Partnership Initiative in Malawi. As civil society organizations, we are looking to promote and improve our participation in the drafting of the National Action Plan. This is because we noted that during the preparation of the current NAP, CSOs were not actively engaged, and we have taken it as a point that moving forward we need to ensure that there's adequate participation of the civil society, and to do that we want to raise awareness even amongst ourselves as civil society, particularly civil society that are based at the district and community levels, so that there's input from across the civil society sector as a whole. The Open Government Partnership is a global initiative aimed at ensuring that governments are being open to their citizens. The country is currently developing a successor national action plan on open government partnership, which will run from 2025 to 2029. For Zodiac in Lilongwe, this is Kasim Aubi reporting. African Development Bank ADB yatayika padera $12 billion za America pofuna kulimbikitsa mayiko a mu Africa kukhala ndi madzi aukhondo kuyambira pano mpaka chaka cha 2030. Ogwirizira wamkulu owona za madzi ndi ukhondo ku bankiyi Mchera Chirwa wauza atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti nzodandaulitsa kuti anthu 411 million amu Africa alibe madzi aukhondo. Christopher Sande ali ndi ripoti. Delegates from over 30 African countries are attending the Third Africa Water Supply and Sanitation Regulators meeting to brainstorm ways of addressing challenges which people in the continent are facing to access safe water. Authorities say 411 million people in Africa have no access to basic water supply, and the African Development Bank says it has set aside $12 billion United States dollars to address the current challenges. This is according to the bank's acting director of water and sanitation, Mchera Chiro. We are estimating to invest in the region of $12 billion up to 2030. But of course, that will be complemented. Nthumwi zochokera maiko oposa makumi atatu a maiko amu Africa zinawo ku msonkhano wachitatu wokambirana zakufunika kuti anthu amu Africa adzimwa madzi aukhondo, pomwe pano pakuoneka kuti pali mavuto ochuluka. Akatswiri akuti anthu 411 million mu Africa ndiwo ali pa mavuto osowa madzi aukhondo, ndipo banki ya African Development ADB yati igwiritsa ntchito $12 billion United States dollars pofuna kulimbikitsa zitukuko za kupezeka kwa madzi aukhondo maiko amu Africa. Izi ndi malinga ndi wogwirizira wamkulu woona za madzi ndi ukhondo wa banki Mchera Chirwa. Development Bank inayamba kugwira ntchito yake zaka 60 zapitazo, and ikandalama zambiri ndithu kuchita support maiko amu Africa. Pakali pano tili ndi ma investment oposa $5 billion ma project odusa 110 maiko 45 mu Africa. Chaka chino tukupanga invest $1 billion
maiko osiyanasiyana and kuchoka pano mpaka 2030 tikufuna kupanga invest ndalama zosachepera $12 billion. Kadali pano nduna yoona za madzi mdziko lino Abida Mia akupempha maiko a Africa kuti akhazikitse njira zamakono pofuna kuthana ndi mavuto omwe alipowa omwe akuchitika chifukwa cha ngozi zogwa mwadzidzidzi monga kusefukira kwa madzi, ng'amba ndi zina zambiri. Panga regulate pankhani ya madzi kuti aliyense akulandira madzi aukondo tisanafike 2030 ndekuti ku midzi ayenera kulandira madzi ndi sanitation services. Mala mwa Zodiac ndine Christopher Sandi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa anthu mdziko lino kuti akhale woyanjana komanso alewe kukondera pa ntchito olembera anthu opindula ndi ngongole za boma za NIF. Ausi ati ndikofunika kuti atsogoleri amadera adzilembetsa anthu okhawo oyenera kupindula ndi ngongolezi posatengera zipani zawo komanso zipembedzo kuti anthu ambiri mdziko lino apindule. Zuleka Nanguwo walemba ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza anthu mdziko lino kuti azibwenza ngongole za boma zomwe akutenga kuti anthu ena athe kupindulanso zomwe ndizothandiza pa chitukuko cha dziko. Iwo ati nthawi yakwana tsopano yoti anthu mdziko lino ayambe kugwira ntchito limodzi posatengera zipani zawo. Kulemba na ukhaokha ni mbali imodzi ya corruption kusakonda anzako. Kuna ndana kuti palibe chabwino pa dziko lapansi chimene chimaposa kukonda anzako. Tikatero chika anthu amodzi okangana ofuna kuona kuti aliyense akuva kukoma. Chifukwa chimene Mulungu anamulengera pa dziko munthu ndikuti akhale daliso kwa anthu anzake. Phungu wa nyumba ya malamulo mdera la Lilongwe City West a George Zulu wati agwira ntchito ndi mafumu a mderali pofuna kuonetsetsa kuti palibe kukondera pa ntchito yolemba anthu opindula ndi ngongole za NIF kuti okhawo oyenera kupindula apindule. Zimene zisonyeza kuti magulu amene apatsidwewo akhale magulu okhawo amene alosowa komanso odziwika muno mudzi otisangathe kuthawa. So tiyesetsa kugwirizana ndi mafumu ndi anthu onse amabizinesi kuti pange chimodzi. Mfumu yaikulu Chigoneka yati anthu ambiri akulephera kuchita malonda kamba ka mavuto azachuma choncho kupempha boma kuti lilowererepo. Zuleka Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Nduna ya zachitetezo cha mdziko akene zikhale ng'oma yachenjeza kuti apolisi salola ziwawa za ndale pamene chisankho cha chaka chamawa chikuyandikira poena kuti onse amene adzapezeka kuphwanya lamulo adzamangidwa posatengera chipani chake. Ndunayi yatsimikizira atolankhani ku Lilongwe kuti padakali pano apolisi amanga anthu 6 ku Chikwawa omwe akuganiza kuti anagenda mdipiti kwa galimoto za mtsogoleri wa dziko lino pa 12 Seputembala koma adati kafukufuku adakali mkati kuti adziwe chomwe chidayambitsa nkhaniyi. Nimafuna ndatsitsa Malawi amene kuti anthu anagenda convoy ya president magalimoto a president nemati yayi anthu anagenda convoy kumapita anthu ambirimbiri madepartment ambirimbiri galimoto a president sanagendedwe yayi chakanagendedwa akanakhala kugaraja mukadaona koma imene inagendedwa ndi minibus imene inali pambidipiti umene a president amapita ndi imeneyo anthu ena adavulalamu mmene momo ndiye ine nimapempha Malawi chikhalidwe chimene sichabwino chogendana choti sizoyenera kutero ndiye namadandaula kuti ayi mwina intelligence sinali bwino ndipene mamasula atolankhani kwawo zoti intelligence pamwala ndipovuta choti malonso ndani ya stronghold yathu ndikwathu kumene feyo IMCP amene chipani cha Malawi Congress Party ndigulawo kuli otsatira mbiri ndiye zimene zinachitikazo timafuna tizifufuze bwinobwino kuti chinachitika ndi chani kusiyana ndi mmene anthu aganiza kuti mwina mwake zinali za ndale mwina mwake koma tipeze chuchuchu chimene chinachitika kuti agende magalimoto ena amene anali pa convoy imeneyi ndiye zinthuzo anthuwo avomera iye atinagenda ndife koma tifuna tidziwe chifukwa chake chifukwa mwina zikhoza kukhala kuti mwina kulimbirana constituency ndakuona ngati adapita constituency tifuna kuti winayo MP winayo awine ndiye tifuna timvetsetse bwinobwino chifukwa kuti zinthu zotero zogendana Malawi muno zachepa. Ine ndikupereka chitsanzo china chimene chachitika kumpoto chokondweretsa kwambiri chimene gulu limene la DPP magalimoto awo amadutsana ndi gulu loyenda la MCP pansi
chimene ife sitimayembekeza kuti zingaende choncho pakanena kuti mwina yensu agende magalimoto aphwanye kapena ali mgalimoto mwina ananyamula malo kugenda anthu amene akuyenda pansi koma sizinali choncho asemphana bwinobwino kuevana kumasa ndi umodzi umene tikufuna ndi Malawi amene tikufuna ife amene. Boma latsindika kufunika kuti dziko lino liyike chidwi pa njira zamakono pa ntchito yofuna kutukula nthambi ya njira zatsopano za mphamvu ya magetsi zomwe zithandize kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino mwa zina. Nduna yoona za mphamvu Ibrahim Matola wati nthambi zambiri mdziko lino zimafunika mphamvu ya magetsi kuti zigwire ntchito bwino. Boma la Iceland lamanga zipinda zophunzira 32 msukulu za primary 6 mboma la Nkhotakota kudzera mu ntchito mwe pa Chingerezi akuitcha Nkhotakota Basic Services Program. Mkulu woyendetsa ntchito za ofesi ya kazembe wa Iceland mdziko lino a David Jansson wati izi zisonyeza kudzipereka kwa dziko lawo potukula ntchito za maphunziro. Winston Kaimira ayendeza mbiri. Imodzi mwa sukulu zomwe zapindula ndi ntchitoyi ndi ya Chikowa yomwe inali ndi mndandanda ophunzirira umene denga lake linali la udzu. Pa sukuluyi boma la Iceland lamanga zipinda zophunzirira zisanu ndi chimodzi, nyumba ziwiri za aphunzitsi, ofesi komanso zimbudzi. Mkulendetsa ntchito za ofesi ya kazembe wa dziko la Iceland dziko lino a David Jansson wati sukulu zinaso za mbomali azifikira kudzera mu ntchito yomwe akuitcha titukule Nkhotakota. Mphungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumpoto boma la Nkhotakota a Henry Chimutubanda wayamikira dziko la Iceland kamba ka thandizoli. Ndipo a Chimutubanda ati ndikuyenera kuti dziko lino lilingalire zoyamba kumanga zipinda zophunzirira zosanjikizana pofuna kuchepetsa vuto la malo kuti tizimanga ma classroom apansi zikumavuta kuti mwina atajambuliratu tipasa kumabomamu ma drawing ma classroom ophatikizana ina pansi ina pamwamba. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Dwangwa a Elina Tembo naye wati thandizoli lipititsa patsogolo maphunziro. Ana amabwera mogawenikana, eno mabwera mawa, eno mabwera masana, zimene zimapangisa kuti anawo asalandire maphunziro awo mokwanira. Koma amene talandirira zipinda zimene zipinda zisanu ndi zitatu zithandiza kuposa. Ndipo boma la Iceland lagulanso ma desk a sukuluzi. Winston Kaimira, Zodiac, Nkhotakota. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe. Tili ndi zambiri nkhani pomwepo. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. Ntchito njira zina kupatula banki mwa zina chifukwa chofuna changu. Unduna wa zaumoyo wadandaula ndi kuchepa kwa akatswiri akadyedwe kabwino omwe angathandize anthu ndi uthenga okhudza kadyedwe koyenera mdziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndunawo akondwani Mpenuwawa wati dziko lino likufunika akatswiriwa ochuluka kuti azithandiza anthu zakadyedwe maka pomwe odwala awiri mwa atatu aliwonse mzipatala amakhala chiopsezo chodwala nthenda zokhudzana ndi kadyedwe. Tili ndi ripoti lomwe aleva Western Guta. Polankhula pamwambo oveka zovala zoyera akatswiri akadyedwe, mkulu wa Luwana Profesa Emmanuel Kaunda
wati chiwerengero cha akatswiriwa ndi chochepa kwambiri mzipatala zonse, chomwe nchifukwa ayenera kuphunzitsa ambiri kuti athandize Amalawi ambiri omwe sadya moyenera. Tsiku la lero kwa Rwanda ndi mtengo wapatali, koma sinene kuti kwa Rwanda kokha, koma kwa Malawi yense. Chifukwa lero ndipamene taona mwa ena amene aphunzitsidwa za ukadaulo uja timati dietitian wodziwa kupereka madyedwe abwino au ukhondo kwa mapeshenti athu kapena kwa anthu ena. Si mapeshenti okha, ma onse oseweraso ngati mpira amafunikanso azidya bwino. Gulu limene limadziwa ukadaulo kuti anthu awazidya mwakuti kuti matenda asabwere kapena anthu odwalachi tapase zakudya zakuti kuti mankhwala akamabwera mankhwala agwire bwino ntchito. Anyamata awo azimayi ameniwo aukadaulo ndamene leroli amavekedwa makoti. Mmodzi mwa akatswiriwa mwalipo 8 a Rogers Howe wati kuwalemba ntchito msanga kuchepetsa vuto lalikulu lomwe lili mzipatala momwe nthenda monga ya shuga ndi kuthamanga kwa magazi zachuluka, ndipo katswiri mmodzi amathandiza anthu oposa 1 million. Ndi nidi imene ilipoyi yayikulu chonchi simungachite kudikira kuti muna ma procedures atenge chaka kapena apitire pamenepo. Zikufunika kuchita mwansanga kuti anthuwo tipite tikagwire ntchito. Malawi muno muli ma dietitians 20 okha and the population ya Malawi ndi 20 million. It means 1 million kwa dietitian aliyense. So pa 20 po pali 8 amene sanambe kugwira ntchito, alipo 12 akugwira ntchito. So muthakuona kuti nidiyo ndi yayikulu kwambiri, sitikuyenekanso kuchedwa poipanga field imene. Mkulu woona zakadyedwe mu nduna wa zaumoyo Akundwani Mpenuwawa wati undunawu uthandizira kuphunzitsa ndi kulemba ntchito anthuwa kuti azifikira Amalawi onse kuti dziko lino likhale ndi anthu athanzi. Boma kuti lilembe munthu ntchito imatsata ndondomeko zake zimene zoti zidakhazikitsidwa malingana ndi malamulo akalembedwera ntchito mboma, ndipo tiyesesa kukambirana ndi nthambi zosiyanasiyana za boma zimene zoti zimayenera kuti zizilemba anthu ntchito. Makamaka kuonesesa kuti mzipatala zathu makamaka za maboma tikhale ndi anthu amenewo. Malingana ndi undunawu, dziko lino limagwiritsa ntchito pafupifupi 25 million kwacha kuphunzitsa katswiri mmodzi ku South Africa, koma pomwe Rwanda ikuphunzitsa anthu konkuno, tsopano boma lidzigwiritsa ntchito 10.5 million kwacha. Ndino Western Guta ku Lilongwe. Bungwe la kampani zopanga mbewu la Seed Trade Association of Malawi lalangiza alimi kuti agule mbewu zovomerezeka ku masitolo ogulitsa mbewu pamene nyengo yodzala ikuyandikira. Wapampando wa bungweli Achikondi Ng'ombe wazatula nkhani ku Lilongwe kuti mbewu zachinyengo zikupezeka pa msika zomwe zitha kusokoneza kuchuluka kwa zokolola komanso kupezeka kwa chakudya mdziko lino. Iwo afotokoza. Msonkhano wa lero unalo kuti tikumane onse amene tili mu industry yopanga mbewu. Nde timakambirana kuti kodi zaka zikubwerazi tingamayendetse bwanji kuti tipezeke kuti mbewu zimene tikupanga ndizoti zithandiza alimi aku Malawi. Nde takambirananso zokuti tione kuti kodi pali ma program ngati AIP yoti aboma amathandiza kwa alimi. Koma ife tingapange bwanji kuti tisamakhale kuti tikungodalira ma programa aboma komanso patokha ngati makampani opanga mbewu tisipeza kuti kupeza misika kandi ku Malawi kuno kandi kunja kuti tione kuti tingamagulise bwanji kuti tikhale kuti business zipitirira. Tuli mavuto tikanena kuti okhala kuti mbewu nthawi zina sipezeka ndinganene kuti yovomerezeka imakhala ngati kuti pachizungu amati fake seed kapena counterfeit seed. Vuto limene lili kupezeka kuti anthu amakhala akaona kuti mtengo wa mbewu zovomerezekazo ndizodula, amaona ngati kuti akagula imeneyo mwina zingayende, koma zimene zonse sizimayenda. Zimapezeka kuti mbewu imeneyo simamera bwinobwino. Chachiwiri ndinganene kuti mene nyengo zikusinthira pena pake nthawi zina mafunika kuti munthu uyuze mbewu zokuti ndizovomerezeka ndi boma. Zimene zonse zimapezeka kuti pakati mbewu nyengo zikusintha, zimapezeka kuti mbewu zovomerezeka ndi boma zimene zimapezeka kuti zimakula bwino kusiyana ndi zinazi. Munkhani za msangulutso omwe amakonza phwando la mayimbidwe lofuna kupereka ulemu kwa malemu soja Lucius Banda loweruka ali ku BICC alengeza kuti ayimitsa kaye ganizo lochita phwandoli. Mmodzi mwa akuluakulu wa John Banda wati sadzakamba kamavuta ndalama zakunja forex omwe akumana nawo. Iye wati monga mwachikonzero malingaliro anali oti ayitane oyimba kuchoka ku maiko osalepera asanu monga Jamaica, Zambia, South Africa, Nigeria, Zimbabwe komanso Botswana.
ndi nkhani imeneyo sotatsiriza zomwe tinakukonzerani koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. bungwe la UN lauza mabungwe omwe saboma mdziko lino kuti azikhala ndi nthawi yodziwunika mmene akugwirira ntchito yothandiza kulimbikitsa boma kuchita zinthu poyera. African Development Bank yati yayika padera $12 billion za America pofuna kulimbikitsa maiko a mu Africa kukhala ndi madzi aukhondo. Chiwerengero cha Malawi omwe ali ndi mabuku a banki akuti chatsika kufika pa 13%. Mzamsangulutso omwe akukonza phwando la mayimbidwe lopereka ulemu kwa malemu Lucius Banda ayimitsa kaye ganizo lochita phwandoli loweruka. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munali ndine Happy Mzembe mwakoma nonse. We asked the children, how many of you brushed the